Miguel Lopes klarifika katak Hospital Nasionál Guido Valadares la iha fatin akomoda hotu família pasiente, no iha de'it fatin ba pasiente sira. Ligadu ho imajen husi família pasiente balun ne'ebé sirkula iha média sosiál, iha ne'ebé hatudu família pasiente balun toba de'it iha arredór Hospital Nasionál Guido Valadares, mak Diretór Apoiu Diagnóstiku Terapéutiku HNGV hateten, Hospital Nasionál nia ezisténsia atu halo tratamentu ba ema sira ne'ebé moras, la'ós atu atende fali família pasiente sira-nia nesesidade. Diretór Apoiu Diagnóstiku no Terapéutiku Hospital Nasionál Guido Valadares mós realsa katak Hospital Nasionál rasik iha regras no ospitál mós la'ós otél atu akomoda hotu família pasiente. Ami-nia servisu ospitál ne'e atende de'it ba pasiente. Família ami la atende, ne'e ka? Tanba ida-ne'e, ho deskulpa, ho respeitu tomak ba públiku, mas ami atende de'it ba pasiente. Loos duni, akontesimentu ida horikalan virál iha média sosiál, ita-boot sira haree, iha parkiran de emerjénsia ohin ne'e, família balu iha ne'ebá. Ami foin buka hatene tuir duni katak família ne'e mai husi Same. Ami buka tuir informasaun ne'e katak nia família iha Dili laran ne'e la iha duni. Nia la iha duni ne'e mak nia tanba barak demais iha laran, seguransa sira evakua mai. Entaun nia konsege atu deskansa tiha emerjénsia ohin, mas seguransa sira bá ko'alia didi'ak ho nia, depois asesu husi ne'ebá. Diretór Vidal de Jesus mós esplika atu solusiona família pasiente sira husi munisípiu akompaña família mai halo tratamentu iha Hospital Nasionál, no la iha família iha Dili, mak Hospital Nasionál sei komunika ho Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun atu ajuda família pasiente sira-ne'e. Ami ne'e iha ne'e atende de'it ba ema moras. Tanba ne'e la'ós otél, ne'e ospitál. Kuandu fó hotu problema todan ne'e mai ami, ami la iha kapasidade atu rezolve ida-ne'e hotu. Ami, honestamente, ami la iha kapasidade atu rezolve família pasiente atu toba iha ne'ebé, nia atu han saida. Agora de'it ami sente be todan ne'e aumenta ba be, tanba agora ami-nia sanak ne'e ami loke iha Tasi Tolu ne'ebá, balu iha Laha ne'e. Se preokupasaun sira-ne'e mak mai hotu, ami labele responde ida-ne'e, ne'e ka? Ami só komunika i kanaliza. Karik família pasiente balu mai mak mai husi foho, uma mós la iha, dala ruma mós roupa mós la iha, ne'e entaun ami hahán mós atu hetan mós la iha, ne'e iha. Família balu hanesan ne'e iha, ne'e ami tenke komunika ho parte MSS. Ministériu Solidariedade Sosiál sira mai fó apoiu. Fó hanoin fali katak regras iha Hospital Nasionál Guido Valadares, bainhira pasiente ruma baixa hodi kontinua halo tratamentu, mak parte ospitál permite de'it família pasiente na'in ida hodi hein. Dilma Suzeti, GMN.